Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing kơ mơ̆ng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh lŏm ta kơnă tring ƀuôn sang kơ ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo tơlơi đăp nang hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn ala hiư̆m pă ta kiăng thâo. Anŭn yơh ta hơdip lŏn ala ta ngă brơi kơ arăng, arăng ngă brơi kơ ta. Tơdah tơlơi hơdip ta, ta ƀu ngă brơi kơ arăng hiư̆m pă lĕ arăng thâo ngă brơi kơ ta. Anŭn kơmơi ruai lu wơ̆t, tơlơi hơdip miet đa ayŏng đa adơi đa wa, kăng ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ kăng ta lu ta dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt ayŏng adơi. Anŭn hmâo sa boh čar kơ anih kring Trung Quốc, tơlơi khăp, tơlơi ñu sa ai sa pran sa jua pơkơdơ̆ng phung roh hăng kơnuk kơna ngă bruă ƀu hiam. Anai ñu anai ñu plơi ƀu hmâo prŏng ôh. Yuan pia rất nhỏ bé, samơ̆ ñu dưi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi lŏn čar kơnuk kơna tơ ñu pô. Anŭn tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô hiư̆m pă ñu jing, ih ƀuh kơ tơlơi jing Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Trung Quốc, anai ñu Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo pha rơ̆ yơh dêh. Anŭn anai ta năm tỉnh Tây Nguyên, samơ̆ ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh hăng tơ ñu hiư̆m pă, yua či ƀai. Yua dah ta kiăng tŭ ngă hlŭn tơ ñu ayŏng adơi. Hơrbăn kơ mơnuih kơnơ̆ng hơtuh čô đôč kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ih ƀuh. Tơlơi dưi hrơi gih dih ƀơi tơlơi dưi anŭn ƀu djơ̆ tơlơi dưi yua kơ ană ƀuôn sang ôh, tơlơi dưi yua hăng Ơi Adai brơi đôč. Anŭn kâo kiăng tlaih čun kơ tơlơi anai ih ƀuh, kâo kiăng răk tơlơi Yuan. Anih kâo ƀiă kâo ruă ruê tơlơi Yuan tơlơi ƀiă đĕ mơi brơi ih ƀuh xem video ƀơi anăp màn hình anai lĕ. Hiư̆m pă ñu pơkơdơ̆ng. Lĕ hiư̆m ƀai. Anŭn lăm lơ 20 hrơi anai, ta ƀuh. Blan 1 thun 2024. Một nơi nhỏ bé, xa xôi ở Trung Quốc bỗng trở nên nổi tiếng vì vụ ñu iâu phản kháng tập thể. Tin tức mau chóng lan rộng và được một số phương tiện truyền thông nước ngoài đưa tin. Chính quyền địa phương ở châu tự trị, châu tự trị này, Kiếm Tây Nam thuộc tỉnh Quý Châu, Trung Quốc đã huy động hàng trăm công an và cảnh sát đến một ngôi làng dân tộc Miếu để trấn áp người dân, nhưng đã bị dân làng phản kháng mạnh mẽ và phải hạ vũ khí xuống đầu hàng. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi. Yua hơget ñu dưi ngă tơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi dưi abih bang bruă yua mơ̆ng kơ ană ƀuôn sang. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ ƀăt kơ kơnuk kơna pô hlơi ôh. Tơdah ta pơmĭn lĕ ñu kơnuk kơna arăng hmâo tơlơi dưi lĕ phao arăng hmâo. Ling kơhan dêh dŏ arăng hmâo arăng ngă kơ ta ƀu dưi ngă ƀu djơ̆ ƀôn anŭn ôh. Yua mơ̆ng pran jua, yua mơ̆ng ană tơlơi khăp kơ ană ƀuôn sang ñu kiăng thâo kiă kriê sang anŏ kơ pô ñu dưi hăng khăng kơ lĕ dưi pơkơdơ̆ng kơ lĕ hăng tơlơi găl. Ih ƀuh yơh. Kơnuk kơna ñu hmâo phao dŏ, kơnuk kơna ñu dưi pơnah hăng boh plơi, dua plơi ñu dưi pơnah. Pơ tơm boh plơi ñu dưi pơnah mơ̆ hă. Ih ƀuh mơ̆. Lăm sa huyện tơm boh plơi. Lăm sa boh xã tơm boh huyện. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn lŏn čar tơpơngư ta kơ ƀuh anai lĕ lu ƀu mă prŏng mă samơ̆ ta ƀu dưi ngă yua kơ ta kơ ƀah tơlơi gôp ayŏng adơi. Tui plơi ñu plơi Miếu anai ñu iâu anŭn anet đôč. Ƀu hmâo lu samơ̆ ñu dưi kơdơ̆ng hăng đảng, tui ñu thành công. Lĕ đảng tui hạ vũ khí, tui ih hmâo hmư̆ lĕ kơ mơi răk. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng ƀiă video ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Hăng tơlơi kơnuk kơna arăng mơnuih ƀuôn sang thâo khăp kơ ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô ñu kơdơ̆ng tui kơnuk kơna tui yơr ngăn. Anai sem lăng. Một nơi nhỏ bé xa xôi ở Trung Quốc bỗng trở nên nổi tiếng vì vụ phản kháng tập thể. Tin tức mau chóng lan rộng và được một số phương tiện truyền thông nước ngoài đưa tin. Chính quyền địa phương ở châu tự trị Kiềm Tây Nam thuộc tỉnh Quý Châu, Trung Quốc đã huy động hàng trăm công an và cảnh sát đến một ngôi làng dân tộc Miêu để trấn áp người dân, nhưng đã bị dân làng phản kháng mạnh mẽ và phải hạ vũ khí đầu hàng. Kính mời quý vị cùng thưởng thức trà. Nhà bình luận người Hoa Viên Bân đã đưa ra ba điều ngạc nhiên về vụ việc. Anŭn anai nhà bình luận Viên Bân kơ tơlơi ba sự việc xảy ra ở làng Miếu. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh, kơ yua hơget lĕ kơ mơi mơdah brơi ayŏng adơi met wa ană tring ƀuôn sang brơi ta thâo. Bất cứ ta sống nơi nào, chỗ nào, ta phải thâo ta pô jing hlơi lĕ. Tơdah ta thâo ta pô jing pô hlơi ta dưi yơh. Ta pơkơdơ̆ng, ta kiă kriê sang anŏ ta pô, wai lăng lŏn ala ta pô met wa. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh ta mơnuih mơ̆ng pă biă, jing ta rŭng ta huĭ yơh. Bưp ƀuh arăng djă kê djă klŏ ta đuaĭ anŭn yơh. Pơ tơdah ih thâo lĕ sang ih pô, hma ih pô, lŏn ala ih pô, Kơnung djuai ih pô, mơ̆ ană ih pô anai, ih hmâo wăt djai wăt hơdip ih nao. Tui ƀu hmâo pha ria tui lăng miu anai. Gah anih Quảng Tây tự trị. Dân tộc miu anai. Ƀiă đôč tui pơkơdơ̆ng hăng phung roh, phung ƀing hăng kơnuk kơna. Ană ñu kơnuk kơna Trung Quốc djăp lŏn čar ană ƀiă ñu ƀơ̆ng lŏn čar ih năm hơ̆ng hing Trung Quốc đông nhất thế giới. Ñu tui hmâo ling kơhan, prong pơmă. Djăp mơnuih ñu hmâo. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu ƀu dưi nao ôh hăng ană ƀôn sang. Yua dah abih bang tơlơi dưi, arăng djơ̆ hăng tơlơi dưi, ană ƀôn sang anai hmâo tơlơi dưi. Người dân trên hết ñu lĕ, anai yơh. Samơ̆ ñu kiăng chống ană ƀôn sang hiư̆m pă, ƀuh ñu yua dah ling kơhan mơ̆ng ană ƀôn sang mơ̆ hmâo. Khua kiă kriê ƀôn sang, khua kiă kriê lŏn čar, mơnuih ƀôn sang mơ̆ ruah. Pơ ta pô hơnai hyu kơ̆t lĕ ta ƀu dưi pơkơdơ̆ng ôh hăng phung roh mă lŏn ala ta wơ̆t. Anŭn kơ ƀuh lŏn čar ta pơngư ta hơnai lu tơlơi kơƀah mă ayŏng adơi ană ƀôn Jrai pơ ta ƀôn mơ̆ng tơña Đêga ta. Ih ƀuh. Mơ̆ng boh plơi anai nao, lui wơ̆t boh plơi, plơi A nao, plơi B dŏ. Plơi B nao, plơi A dŏ. Dơ̆ng pơñik dơ̆ng ta pô yơh. Ih ƀuh. Hmư̆ Yuan lĕ Đêga ta Đêga tui. Anŭn lu mơnuih lĕ ta ƀu kiăng ngă arăng thâo yơh. Pơ ta ƀu ngă pơ arăng yơh thâo arăng thâo ngă pơ kơ ta. Yua anŭn mơ̆n wa. Yua kơ ta ƀu ngă pơ arăng, arăng thâo ngă ta. Ih kiăng arăng ngă pơ ih, ih khŏm ngă pơ arăng. Anŭn yơh tơlơi hơdip ană ƀôn sang Jrai pơ ta ră anai lu tơlơi kơƀah, kơmơi kiăng răk ƀiă kơ tơlơi ruă ruê. Huĭ dah kâo hiăp mă ƀu găl ôh, ruê ƀu kơ ƀu djơ̆ ôh. Anai. Tơlơi abih bang bruă. Yua dah ta ƀuh lu mơnuih dŏ đing hăng tơlơi bruă mă. Hiư̆m pă lĕ dŏ đing lĕ. Dŏ đing ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Yua anŭn ñu huĭ. Yua hơget mă mơ̆ng tơlơi ñu huĭ, ñu huĭ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi. Ñu huĭ ñu ƀu thâo krăn ôh hơget ñu kiăng hơdip. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai abih bang kơ tơlơi tôm klôm hăng tơlơi sa lĕ ta khŏm pơdah. Ta khŏm pơdah kơ bruă ta ngă. Ta ƀu kiăng ngă ôh, hiư̆m pă pô hlơi tŭ jing. Yua dah ta ră anai kơ lơ kơ tơlơi hơdip tôm klôm čar kơmar ta lĕ brơi ta ƀuh. Brơi ta khŏm ngă. Ta ƀu ngă anŭn arăng hmâo pô hlơi ngă pơ kơ ta. Ntŭk kơ hyu ƀôn lan, ta kiăng hmâo găp, ta hmâo bruă, hmâo hơget. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ, ta ngă kar ƀu thâo. Ta djru arăng, arăng djru kơ ta. Ta pơdah arăng, arăng pơdah pơ kơ ta. Yua anŭn ñu iâu quy luật, quy tắc anŭn, tơlơi hơdip anŭn. Samơ̆ lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ kiăng arăng djru pơ kơ ta, pơ ta hlơi ta. Ta ƀu ngă pơ kơ arăng hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh tơlơi mơ̆ng dah, tơlơi yơh tơlơi mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi tôm klôm. Hiư̆m pă ta mă bruă, brơi ta thâo krăn lŏn ala ta pô. Tui mơi pơdah anŭn ƀu djơ̆ kơ ih tơlơi ƀuah kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ôh. Lăng miu anai lĕ ih hmâo ñu hmâo tơlơi dưi, tơ anŭn lĕ jing hiư̆m pă lŏn čar arăng, hiư̆m pă tơlơi khăp kơ arăng, hiư̆m pă tơlơi pơlir arăng. Plơi anet đôč samơ̆ abih plơi wơ̆t čơđai anet đai prong pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna djai wơ̆t ti pơwơ̆t. Mơ̆ng anŭn ƀu kiăng sui hơthŭn 2 blan 3 blan ôh. Hơpŭ plơi anŭn kơnơ̆ng mă 50 mơnit kơnuk kơna yơh tơngan yơh. Ñu pơnah hơtuh čô hmâo tŭ ñu kơtang hŏ. Tui kơnuk kơna Yuan ñu kiăng pơnah ta hơtuh čô ñu pơnah 1000 čô 2000 čô. Pơ anai ñu añ 1000 čô anai ñu hmâo mă dŭm rơbăn kơ mơnuih. Kơ tơlơi djai yua kơ ñu hmâo. Plơi dih ngă, plơi dih ngă ñu ƀu khĭn pơnah, yua hơget lĕ tơlơi dưi, tơlơi khua lĕ yua anŭn biă mă ƀôn sang ruah. Tơlơi hơdip prăk blan yua ană ƀôn sang mơ̆ thu thuế kơ ñu. Tơdah ƀôn sang ta khăp, tăm ngă, tăm rơkang rơngai kơ mơi ƀu kiăng ôh đảng cộng sản kiă kriê ƀi lăng. Ƀŭk pơ ñu yơh tơngan ñu thua mơ̆. Anŭn yơh. Yuan ta lĕ hiư̆m pă kơ ta ƀu dưi, hiư̆m pă ƀu dưi, sĭt kơ ta dưi. Plơi A tơgŭ plơi B hil, plơi B tơgŭ plơi A hil. Thâo pơčŭt tơ̆ng ta prung ta tơpô đôč yơh. Dŏ pơtač kơ rơkai, pô lĕ tih phao, pô lĕ thâo anai jing prung ta pô đôč yơh dêh. Anŭn kâo ƀuh tơlơi rơphat kơđi mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta kâo rơngot pơmă. Yua hơget rơngot kơ ayŏng adơi ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn rai mơi brơi ih sem lăng kơ ƀiă mơnit tơdơ̆ng kơ tơlơi video. Sáng ngày 9 tháng 1, sau khi xin lỗi và cam kết với dân làng, cũng như nhận được sự đồng ý của họ, những công an và cảnh sát này mới được rời khỏi làng và phải đi bộ về vì xe cộ đi tới đây đã bị đập phá. Nơi xảy ra sự việc này là ở đường núi Đông Qua, thôn Thạch Khôi Giao, thị trấn Hưng Long, huyện An Long, châu tự trị Kiềm Tây Nam, tỉnh Quý Châu. Giờ đây, nơi nhỏ bé xa xôi này đã trở nên nổi tiếng. Sau khi đọc thông tin trên các phương tiện truyền thông và Internet, nhà bình luận Viên Bân có ba điều ngạc nhiên về vụ việc. Đầu tiên là không ngờ chính quyền địa phương lại huy động lực lượng lớn chỉ vì vài chục nghìn nhân dân tệ. Ƀuh yơh. Yua mơ̆ tơlơi lŏn ala, yua kơ tơlơi prăk sel đôč ayŏng adơi ah. Anŭn kâo mơi pơdah anŭn brơi ta ih sem lăng ta pơmĭn kơ lĕ arăng hiư̆m arăng ta hiư̆m ta. Anŭn brơi ta sa ai ta pran jua kơ mơni pơnăp. Anăm rŭng anăm huĭ ôh kơ tơlơi ƀing kơtang. Anăm pơngăt ôh kơnuk kơna. Kơnuk kơna yua kơ kơnuk kơna anŭn ñu ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang. Lơngiă khua yua mơ̆ng ană plơi pla. Ih pơdưi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl sa ai sa pran. Kơnuk kơna ƀu dưi ngă kơ ih. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông pơdah kơ ană ƀôn plơi pla ta. Bơni ta ƀă anih plơi pla.